PNTL kaptura ona suspeitu ne'ebé baku vítima tanba deskonfia selingkuh ka adultériu ho ema nia la'en ne'ebé virál iha média sosiál. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Komandu Munisípiu Dili, halo ona identifikasaun ba suspeitu ne'ebé halo agresaun fíziku hasoru vítima ne'ebé deskonfia selingkuh ho nia la'en kaben. Komandante Operasaun Munisípiu Dili, Superintendente Asistente Polísia Luis Amaral, ba jornalista sira iha Komandu Munisípiu Caicoli Dili, tersa-feira, loron 8 fulan Abríl tinan ne'e. No daudaun ne'e, PNTL Munisípiu Dili halo hela identifikasaun molok halo investigasaun ba suspeitu sira ne'ebé mak baku vítima to'o virál iha média sosiál. Iha horisehik mais ou menus lokraik ida, mós ita hetan keixa direta husi parte vítima. Ne'ebé husi parte ita-nia eskuadra Dom Aleixo halo atuasaun kedas hodi bá foti suspeitu sira ne'ebé mak virál iha Facebook, média sosiál, hodi mai halo identifikasaun. Na'in-haat, mane ida, feto tolu. Ita halo identifikasaun de'it, depois ita sei fó ba halo prosesu tuir dalan ne'ebé legál iha. Keixa, bazeia ba keixa ne'ebé mak husi vítima sira-nia família. Nune'e mós ita seidauk hatene tanba sei halo investigasaun, maibé tuir iha Facebook fó sai katak sira deskontente ho labarik mane oan ida ne'ebé mak sira halo relasaun ho vítima. Ne'e mak ohin sira bá halo agresaun fízika ba alin feto ne'e. Ne'e krime, tanba halo agresaun fízika ne'e. Problema ne'e akontese mais ou menus iha tempu loraik, no polísia simu keixa direta husi família vítima, no eskuadra Dom Aleixo halo kedas atuasaun foti suspeitu sira ne'ebé mak virál iha média sosiál ne'e. Iha mós suspeitu ba kazu ne'e, hanesan suspeitu feto ho naran inisiál JMB, nia komete krime ofensas integridade fízika simples, enkuantu suspeitu ne'ebé halo vídeo ho inisiál VJL, inklui feto na'in-rua seluk, ida-idak ho inisiál ELP no MDS. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.